Coronavirus, Covid 19, tekotevẽva jaikuaa ha jajapo. Lo que tenemos que saber y tenemos que hacer. Limitar el movimiento de personas y ventilar espacios del hogar. Aníke jaku'e ñande rógagui ha ñamboyvytu ha ñambopiro'y porãke ñande róga. Desinfectar diariamente picaportes, mesadas, controles, etc. con hipoclorito de sodio al 1% o alcohol al 70%. Ñamopotĩ porãke ára ha ára umi okẽpe'aha, mesa ha tembipurukuéra, ha upevarã jaipuruva'erã hipoclorito de sodio 1%-pe térã alcohol 70%-pe. Lavarse las manos con agua y jabón de manera constante por al menos 20 segundos. Py'ỹike ejohéi porã nde po, are porã, havõ ha ýpe. No compartir utensilios. Aníke reipuruka ne tembipuru, ne ñomínte reipuru va'erã. Reforzar el aislamiento social en personas con afecciones crónicas y mayores de 60 años. Emombaretéke pe ñemoha'eño nde rógape umi hasytapiáva ha orekóva 60 ary rasami ndive. Ohai guaraníme David Galeano Olivera.